Talofa. Today, the Prime Minister announced we are now at Alert Level 3. This level has been activated because the situation has changed rapidly and there is a heightened risk that the disease is not contained. The two major risks we now need to manage are, first, community transmission is occurring, or secondly, multiple clusters break out. As of now, we are implementing Alert Level 3 measures. These measures will be effective in managing the spread of COVID-19. What do these measures help us to do? If we all work together, we can help restrict the spread and stop the virus from spreading. We can do this by stopping or restricting movement. As I said earlier, there is now a heightened risk that the disease is not contained. As such, there are seven important messages that will be applied right now as part of the Level 3 alert. First, travel in areas with clusters or community transmission is now limited. Two, affected educational facilities will be closed. Three, mass gatherings cancelled, including church and family gatherings. Four, public venues will be closed. That's like your libraries, museums, cinemas, food courts, gymnasiums, pools, amusement parks. Five, alternative ways of working required, and some non-essential businesses should close. Six, non-face-to-face primary care consultations, meaning no more visit face-to-face with your doctor. And seven, non-acute elective services and procedures in hospitals will be deferred and healthcare staff will be reprioritised. Finally, my call to you all is prepare. We all have time to prepare, and here are some ways you can do that. Think about and connect with your ʻāiga, friends, and others that may need your help in getting prepared. And get informed. Find out about your specific situation, and there'll be some Pacific language translated material at covid19.govt.nz. You will have regular access to essential supplies such as pharmaceuticals and food and other home supplies. As you make preparations, do so safely. Continue to practice good hygiene. Wash your hands. Cough and sneeze into your elbow. If you're sick, get others to help with your arrangements and stay home. Thank you for watching this video. Please share it with your family and friends and help each other to prepare, especially our elderly family members. Mālō ni. Ko toku igoa ko te faifeau Suamalie Iosefa Naisali. Ko te taimi nei, ko toku tiute ko te fakasoa atu e au nā fekau a te Prime Minister i te gagana tātou Tokelau, mai ni fautuaga fakaopoopo ki te kikilaaga o te ola malolō. Ko te aho nei, na fakailoa mai e te Palemia, ko tātou kua i te fakailo numela 3. Kua pā ki tēnei vaega, ona kua vave te huiga kua pā ki ei. Kua hikitia ai ki luga a te afaina o te fāmai ka hē taofia. Ko te lua vaega lalahi e kikila, tahi, ko te taofia o te pepehi, lua, kua pepehi holo. Mai te taimi nei, kua fakaauau a te fuafuaaga o te fakailo numela 3. Ko ia nei fuafuaaga e fetaui ma te kikilaaga o te pepehi o te COVID-19. Ko tātou kua tatau ke galulue fakatahi, ke fesoasoani, ke taofia te pepehi o te COVID-19, ma taofi te pipihi o te hiama. Ko te taofia e pe ko te fakahikitia o te feoakiga e mafai ai tēnei vaega. Ko ia nei fautuaga tāua e fitu, ka fakagalue ma vaega o te fakailo numela 3. Tahi, kua taofiofia a te faigamalaga ki nā koga e pepehi ai te fāmai. Lua, tāpuni nā koga o te koga. Tolu, fakahā te maopoopo. Fā, tāpuni nā fale tuhi, fale mātaaga, fale tifaga, fale kaiga, fale koleni, nā vaitākele, ma nā pāka. Te lima, fai ni e tahi auala e fakaauau ai nā galuega. Ko nā pihinihi e he aogā lahi ke tapuni. Te ono, fakaaogā ni e tahi auala e fehokotaki ai ki nā hōmai e pē ko te fesoasoani o te ola mālōlō. Te fitu, ko nā takotoga e atili e toe fakatūlagagina e te fale mai. Ko te vaega mulimuli o te fekau a te Prime Minister ko tēnei. Māfaufau ma fetokotaki tō kāiga, au uō, ma ki lātou e fia maua he fesoasoani mai ia te koe ke tāpenapena. Sakili, tala ki te tūlaga tēia ma nā mea fakamatalaga ki nā gagana o te Pahefika kua fakaliliu i te covid19.govt.nz. E kē maua tūmau ni hapalai vēia ko talagāvai, ma meakai, ma ni hapalai mo te fale i au tāpenapenaga. Fai ma te puipuia, fakaauau te tū mamā, fafano nā lima, tale ma te māfatua ki nā gaugā tuli lima, kāfai koe e tauale. Hakili ki nā tino ke fesoasoani, ke mafai koe o nofo i te fale. Ka ko heki uma tēnei fakaāliga, e fakaopoopo ni e tahi lua. Tolu vaega tāua. Tahi, tauhi te tahi ki te tahi, ma fetokotaki ma uō ma nā kāiga, kae maihe ki a lātou e tautokatahi. Te lua, kikila koe ma tō kāiga ke tūmau a te mālōlō. Te tolu, telefoni te Healthline, pe ko te Hōmai Kāiga, mo ni fautuaga kāfai koe e hē mālohi. Muamua i tou fanatu ki te fōmai. Fakafetai a te matamata ki tēnei ata. Fakamolemole oi tufa atu ki tō kāiga ma uō, ma fesoasoani fakatahi, kae maihe o tātou tagata mātutua i nā kāiga.